Mba'eichaitépa hína che roryetékuri ikatu haguépe che ñeime jeýma oñondivekuéra ko ára. Aníkena nde resay ekompartimi la ñande rapichakuérandi ko Ñandejára ñe'ẽ porãite káda día. Ko ndaha'éi ñe'ẽ hína, che ko aprokuránte amyesakãmi ñandéve pe jaleéva. Ha ko'ág̃a hi'antete añemog̃uahẽta ñande rapichápe. Ko'ápe ñaaprendéta alguna lecciones más de la vida de Isaac, ko capítulo 26, versículo 12 al 14, omombe'u ñandéve la Isaac ohupytýrõ guare pe Ñandejára jehovasa. Ha he'i péicha, Isaac oñemitỹ upe tetã, upe tetãme ha ikogakuéra hi'a porã, Ñandejára ohovaságui chupe. Upéicha rupi ko'ẽ ko'ẽ rehe imba'eretave, oiko peve chugui mba'eta rerekoha. Ha'e ijovecha heta, ivaka heta ha hembiguái heta, upévare filisteokuéra ndaija'éi hese. Ha kekua, Ñandejára oñepyrũ okumpli la promésa. Reime reimehápe nde, reime ramo la che ahápe nde, che upépe rohovasáta. Upépe che ahovasáta la ne família, ahovasáta la nde ejapóva. Ha ko'ág̃a Ñandejára la primera kósa ohovasa ha'e oñemitỹ. Ha la omba'apóvape ko Ñandejára nombofaltamo'ãi mba'eve. Ndénko rejatrypeka'imi pe yvy rehe ha opu'ãta ndéve kualkiér kóga upépe. Ha upéva ñande jajapóramo, Ñandejára oprosperáta la ñañotỹva. Ha ne rymbáramo, Ñandejára he'i he'i heta ijovecha, heta ivaka ha heta hembiguái he'i, heta siérvo, heta la hénte omba'apóva hendive la hogapýpe. Ha mba'e ojehu upéva? Ñande jahechávo la Ñandejára jehovasa, la ñande rapichakuéra ñande jerére oĩva ohechámante avei péva. Ha la itríste jaikuaa mba'épa, a vése ñaneenvidia la hénte. Ha upéicha ojapo los filisteokuéra oenvidia hikuái la Isaácpe. Ha ko'ág̃a lamentablemente upéva káusa oñepyrũ oĩ algúna situasión muy delikáda. Che angirũ, nde ha chéngo jajapo porãvo Ñandejára ñanderovasáta ha ikatúta jadesperta algúna preokupasión la ñanderechahápe. Péro ani nde upéva rejepy'apy. Nde ejapo porã guive la Ñandejára resa renondépe, la yvypóra opensáva nderehe upéva ejepy'apy'ỹ. Por ke? Pórke Ñandejára ñanderovasáramo oho porã ñandéve, jaha hese tenondévoto ha yvatévoto. Péicha la Ñandejárandi ñaime porãramo. Ha upéicha ojehu hague Isaac rekovépe. Ani nde ejepy'apy la umi ne envidiáre, ejepy'apýnte ejapo pe Ñandejára oipotahaichaite ke ndéve katuetei oho porãta. Ko árape terehasa porãite ha Ñandejára tanderovasa avei. Ko marandu kóva og̃uahẽ ndéve Radio Nuevo Tiempo rupi, reikuaave hag̃ua Ñandejára rembiapoukapy romog̃uahẽse ndéve nde rógape mbo'epy iporãitereíva ha nderehepymo'ãi hese mba'evete. Ehai oréve ore WhatsApp-pe, más 595 971 430 222. Ñandejára tanemoingo py'aguapýpe.